C'est l'histoire d'un jeune renard et d'un petit crocodile qui étaient les meilleurs amis. Vous l'aurez peut-être déjà deviné, c'est une histoire très imaginaire. Elle ne parle pas de la réalité, mais de ce que les choses pourraient être. Alors, je vais vous révéler un petit secret. Les humains ont un super pouvoir très important. C'est le pouvoir de rêver du monde que nous aimerions voir exister, d'imaginer comment les choses pourraient être, et peut-être même comment elles devraient être. Et parfois, ce pouvoir peut même réaliser ses rêves. Alors, ne cessez jamais d'imaginer, de rêver. Qui sait, peut-être qu'un jour, vous aiderez à changer le monde. Je vous promets que des choses plus étranges sont déjà arrivées. Mais revenons à notre histoire. Comme je l'ai dit, c'est une histoire imaginaire. Elle parle d'un jeune renard aux yeux vifs, à la queue très touffue et au pelage brun-roux. Son meilleur ami était un petit crocodile au museau et à la queue long, et au corps brun verdâtre. Comme vous le savez, dans la réalité, les renards et les crocodiles ne sont pas vraiment amis. Nous n'entrerons pas dans les détails, mais disons simplement qu'ils ne passent pas leur temps à jouer ensemble. Mais comme nous l'avons déjà dit, ce n'est pas une histoire ordinaire. Le jeune renard vivait sur une petite île au milieu d'une grande baie, où l'eau était chaude, le soleil encore plus chaud, et le ciel aussi bleu que la musique mer. Sur cette petite île, il y avait un étang marécageux au bord de l'île, et c'est dans cet étang marécageux, là où la terre rencontrait l'eau, que vivait le petit musique crocodile. Il vivait à moitié sur la terre et à moitié dans l'eau, car les crocodiles sont des reptiles à sang froid. C'est une façon scientifique de dire qu'ils ont besoin du soleil pour réchauffer leur corps et leur donner de l'énergie. Alors, ils nagent souvent dans l'eau, mais ils rampent aussi sur la terre pour se prélasser au soleil et absorber l'énergie nécessaire pour continuer. Voici comment le jeune renard qui vivait sur l'île et le petit crocodile qui vivait au bord de l'étang marécageux sont devenus amis. Comme l'île était très petite, ils étaient presque sûrs de se croiser un jour, et c'est ce qui arriva. Un matin ensoleillé, le renard jouait avec un papillon. Le papillon, aussi jaune que le soleil et aussi joueur que possible, volait et se posait sur l'épaule, la tête ou même le bout du museau du renard. Puis, avant que le renard ne puisse le toucher, le papillon s'envolait en riant et revenait près du visage du renard avant de repartir en un éclair. Le renard, riant aussi, courait après lui, et le papillon se posait à nouveau sur lui avant de repartir. Ainsi, le renard et le papillon avançaient, riant et courant pour le renard, et voltigeant et riant pour le papillon, jusqu'à ce qu'ils atteignent le bord de l'étang marécageux. Après tout, l'île était très petite, et il ne fallait pas longtemps pour atteindre l'étang musique. Là, allongé au soleil, au bord même de l'étang marécageux, se trouvait le petit crocodile. Il se prélassait au soleil, les yeux presque fermés, profitant de la chaleur et de la douceur de la boue. Le crocodile se sentait très somnole. Ses yeux se fermaient, et il était bien au chaud, prêt à s'endormir. C'est alors que le petit papillon vint se poser juste sur le bout de son museau. Le museau, c'est son long nez. Lentement, le petit crocodile ouvrit un œil pour voir qui s'était posé sur lui. Il entendit une voix aiguë et rieuse, celle du papillon, et une voix plus grave, celle du renard. Alors, il ouvrit son autre œil pour mieux, musique voir. Là, sur le bout de son museau, se trouvait le papillon jaune, et juste derrière lui, le renard brun-roux. Tous deux riaient en regardant le petit crocodile. Le petit crocodile aurait pu être en colère contre le renard et le papillon pour s'être moqué de lui. Il aurait pu se sentir embarrassé par leur rire, mais leur sourire était large et amicaux, et il comprit qu'ils ne voulaient pas lui faire de mal. Il regarda le renard, puis le papillon, et en fixant le bout de son museau où se trouvait le papillon, il loucha, car c'est la seule façon de regarder son propre nez. Alors, il pensa qu'il devait avoir l'air très drôle avec ses yeux croisés, et il se mit à rire lui aussi. Une fois que le petit crocodile commença à rire, le renard et le papillon rirent encore plus fort, ce qui fit rire le crocodile de plus belle. Bientôt, ils roulaient tous sur le dos, riant de tout leur cœur. C'était un spectacle incroyable, je vous l'assure, le renard roulant sur la rive en riant, le crocodile roulant dans la boue en riant, et le papillon voltigeant dans les airs en riant. Rien que d'y penser, ça me fait presque rire moi aussi. Quand ils s'arrêtèrent enfin de rire et reprirent leur souffle, le renard dit bonjour au crocodile, et le crocodile répondit bonjour. Le papillon dit bonjour aussi. Puis, comme elle était d'un naturel amical, le renard demanda au crocodile s'il voulait jouer avec eux. Comme il aimait s'amuser, le crocodile accepta.
Alors, tous les trois jouèrent le long de la rive, se poursuivant et riant encore, musique, plus fort. Ils jouèrent ainsi toute la matinée jusqu'à l'heure du déjeuner, puis ils continuèrent à jouer l'après-midi, explorant la petite île et les rives de la Grande Baille. Le lendemain, le papillon dut partir avec sa famille et les autres papillons jaunes. C'est parce qu'ils étaient des animaux migrateurs, ce qui signifie qu'ils se déplacent d'un endroit à un autre. Alors, le papillon dit au revoir à ses amis et s'envola pour se faire de nouveaux amis dans un nouvel endroit. Cela ne serait pas trop difficile pour elle, car elle avait appris le secret pour se faire des amis. Sourire et rire toujours de manière amicale. Et le papillon était très doué pour sourire et rire. Le renard et le crocodile, eux, ne migraient pas, car ce sont des animaux qui restent au même musique endroit. Alors, ils firent un signe d'au revoir à leur ami le papillon, et lui souhaitèrent de belles aventures et beaucoup de rire sur son chemin. Puis ils continuèrent à jouer ensemble, juste tous les deux. Le jeune renard et le petit crocodile creusèrent dans la boue et regardèrent les trous qu'ils avaient fait se remplir d'eau marécageuse. Ils construisirent des châteaux de sable sur la rive sablonneuse de la Grande Baille. Ils se poursuivirent en essayant d'attraper leur propre queue, sans jamais y parvenir, et jouèrent à chat perché partout sur l'île. Parfois, ils se disputaient, comme le font les amis, mais ils se réconciliaient toujours, car le jeune renard et le petit crocodile connaissaient aussi le secret du sourire et du rire amical. Et cela fonctionne tout aussi bien pour garder des amis que pour en faire. Alors oui, ils avaient des désaccords de temps en temps. Peut-être que le renard pensait que le crocodile n'avait pas respecté les règles d'un jeu, ou peut-être que le crocodile pensait que le renard avait gardé les meilleures friandises pour elle sans en partager assez avec lui. Mais alors, l'un d'eux souriait ou faisait une blague sur la situation et commençait à rire, non pas de manière méchante, mais en trouvant la situation drôle de manière amicale. Puis l'autre souriait ou riait aussi, et bientôt ils redevenaient les meilleurs amis du monde. Et ainsi, ils continuaient, meilleurs amis, jouant et s'amusant, toujours prêts à rire et à sourire ensemble sur leur petite île, où l'eau était chaude, le soleil encore plus chaud, et le ciel aussi bleu que la mer. Peut-être qu'un autre jour, je vous raconterai l'histoire d'une de leurs autres aventures. Mais pour l'instant, il est temps de dormir. Alors je vous laisse vous endormir en rêvant du monde tel que vous aimeriez qu'il soit, du monde que peut-être un jour vous aiderez à créer. Un monde où même les amitiés les plus improbables partagent un sourire et un rire, et où tout le monde peut profiter de journées heureuses ensemble, pleines de joie. Tout comme le jeune renard et le petit crocodile, qui sont probablement encore là à ce jour, jouant et riant ensemble sur leur petite île.